Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me. A re bolele ka Mpilo gore le bona o kare Mpilo ke motho mo jwang lebaka la gore ba bone o kare a swane le bana ba le o fopana le bona lebaka le legolo ka be le gore ke go ya ka nna ke re ke lebeletse ke bona o kare Mpilo ke ngwana ile gore o itlhokometse Mpilo a ana nako ntšhi ya dilo tse leng gore bo sne ba di dira ga re ka lebella bophelo ba sne o phela a tsamaile ka gae sne ka mo a dulang o phela go tlhakatlhakane ba mosele go re bontšhetse gore ka mo go dulang sne go jwang re na le proof ya gore ka mo go dulang sne go jwang jwale Mpilo ke ngwana Makhumalo a re lebella ga botse wa ithata Makhumalo ga rate ditlhakatlhakana anyway o mo la mona le na gore Makhumalo o jwang o bontšha ile gore wa ithata ka nnete ka gae le ga tsamaya o bona gore ke motho ile gore o imametse wa ithata jwale Mpilo o kare o phela ka mogwele gore Makhumalo le yena o phela ka gona wa ithata ene o kare nako ntšhi o spenda nako ntšhi ya le varsity taba tša gore o tlo mingila le bana ba ga Moseleku bo sne o ka ranayo ba re Mpilo wa ipona ke bona o kare lebaka le legolo la gore yena sne a bolele gore Mpilo wa stela o bona o kare yena o phala bana ba bang ka dilo tse dingwe ke bona o kare ke go ithata ga gagwe ke bona o kare ga rate ditšhila o imametse so ga nya ke ditlhakatlhakano a ke tse gore lena ka be le bona jwang mara ke ka mogweleng gore ke bona ke rile ge ke ntse ke lebella dilo ka gona ka bona ile gore this girl ngwane o botse o itlhokometse lebaka le legolo le gapeletšang gore ba ka bolela gore o itira o mokaone e ka be le gore o gapeletša ke gore botse jwa gagwe o itlhokomela ga gagwe wa hlapega bona le lena la mona Mpilo ngwana ga Makhumalo gore lebaka le legolo o ka be le gore ke lona leo a re tsebe a ke bolele ka ba le ba bang ba le gore ba ithata gore ba ithatana mara ge ke mo compare le sne ka mokgwa e leng gore ba Mosele ko re bontšhitše ka mokgwa go sne e leng gore o šia dilo ka gona dijo di šala di senyegile dikobo di šala di se tša alodiwa le ka mokgwa e leng gore re a mmona personally ka mokgwa e leng gore o apara ka gona o le o apara ka gona matlo bona ba fapana gole ba tlogo ba fapana gole jwale ra kgona go bona gore ke mang a ithatang ga kudu ke mang sa ithatang ga kudu e se gore re sne ka napela gore e ka ba le lešhaedi go fitlha gona mo mara re ke mang ithatang ga kudu lebaka le legolo ke le lefeng la go gapeletše gore ba feletse ba re sne Mpilo wa ipona o kare o better than bana ba le ba bang ba le ba ga Moseleku Mpilo le sne ba boletše gore ba Moseleku ge a sa nyake selo ga a sa nyake ena go na le motho e leng gore o tlo mo gapeletše mola e le gore ba Moseleku o boletše gore ba family ya bo Mpilo e berekiša Mpilo gore ba kgone go tšea tšhelete a go jwale ga nyake gore a ye go patela ditaba tša lenyalo lobola ya mama Mpilo ka ge e le gore o re yena o patetše ke nagana gore a ka no be ile gore o šotha gannyane mara ka ge e le gore o nagana gore bale ba nyaka gore a patele mo ke ka mo e leng gore ga a feleletše go patela a dilo tšela tša bongwanola gore dilo tša ngwanola di kgone go lokologa a kgone go kgwetša seneme ya Moseleku ba bo yena Mpilo le bona ke bona e le gore ga ba dire ga botse ge e le gore ba thatafiša dihlogo tša bona ba lwa le family ela ya ga Moseleku ba re e shotha ka ba Moseleku a ke tshepe gore tšhelete wa ka ba e hloka e leng gore o swanetše gore a thuše Mpilo gore a kgone go fetša go patela dilo tše e leng gore swanetše a di patele tša lobola ya mama wa Mpilo so ba Moseleku yena o swanetše gore a no feleletša ngwana kgone go lokologa jwale ba Moseleku le yena gore ba milka tšhelete ka ya ba Mpilo ba gapeletša gore nna ke patele tšhelete mola e le gore ke patetše bona ba sa no nyaka gore ke patele mo ke eng ke sa nyakang go ipatela that's why sne le Mpilo ba re papa re a mo tseba gore ke motho mo jwang ga a kwešiše o na le hlogo thata ge re bolela se o bolela se bjale for nna ke bona o ka re ba Moseleku o no šetla gannyane gore a kgone go feleletša
feleletša se e leng gore family nya ka gore se feleletše and mohlomong makhumalo ke ra mmotšiša re mara ka be le gore re tshwanetse re thuše kae ka ge e le gore Mpilo o tlo phela a llela go mama gagwe step mother sa gagwe e le go makhumalo gore a kgone gore le yena a bitšiwe ka surname ya ga Mseleku e be ngwana ga Mseleku officially a se ka ba Mpilo ka surname ya mmagwe e le gore mmagwe a se ba fetša go patela ditšhelete tše ba tshwanetse gore ba di patele goba yona kgomo or dipudi a re tsebe gore go shota ka eng ka gobane re kwele Mpilo a re ba tshwanetse ba tshume impepo a ke tsebe leng gore a ba believe mo dilong tše e leng gore di a swana ba bangwe ba tshwanetse ba dire so ba bangwe ba dire so jwale ba Mseleku ke yena a sa kgone go kwešiša gore batho ba ga ba swane go na le ba e leng gore ba nyaka dilo tše di itseng ba tshwanetseng ba ire dilo tše di itseng ka motseng wo ge e le gore ba fiša impepo re tlo fiša ke ka mokgwa re fetišang dilo tša gona ka gona bale o ka re bo baba Mseleku a kwešiše gore a ga bo Mosnele ka ga bo Ola malapa le ga a swane o nyaka gore go direge ntho e leng gore ya swana gore ba kgone go fetiša dilo tše e leng gore di gona moo ke tšona tšeo and thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo.